Loup gris et la mouche, de Gilles Biswern et Ronan Badel. Ce jour-là, Loup gris a bien mangé. À l'ombre d'un arbre, il s'allonge pour une petite sieste. Et tout à coup, Loup gris rase l'oreille. Mais plus un bruit. Aussitôt, il se rendort. Mais alors, Loup gris ouvre la gueule et slip, slap, gobé, ravaler la bouche. Ce soir-là, comme tous les soirs, la meute se retrouve au sommet de la montagne. C'est le chant des loups. Loup gris se mêle à ses frères, le museau en l'air. Toute la meute éclate de rire, sauf le chef de bande qui fait les gros yeux. Loup gris, c'est quoi cette voix ridicule? Je sais pas, Seth. C'est sûrement à cause de la mousse que j'ai avalée aujourd'hui. Loup gris, je ne veux pas d'un loup qui zozote. Pour garder ta place dans la meute, débarrasse-toi de cette mouche. Allez, va-t'en. T'inquiète pas, Seth. Je vais m'en occuper, vite fait, bien fait. Je gère la situation, Seth. Furieux, le chef s'écrie. Et arrête de m'appeler Seth. On dit chef. C'est clair? Très clair, Seth. Désolé, Seth. Oh non, ça m'est encore dit. Pardon, Seth. Ça suffit, Loup gris. Va voir ailleurs si j'y suis. Le lendemain matin, Loup gris rôde près d'un sentier. Il marmonne entre ses dents. Courage, Sampion, tu vas trouver une solution. Suspendue à un fil, une araignée l'attend. Waouh, ravissante ta nouvelle voix. Charmant ce zozotement. Oh, ça va, Maxipat. C'est facile de se moquer. J'ai juste avalé une mousse. Une mouche? Moi, j'en mange tout le temps et tu vois bien. Ça ne me fait rien. Se dit Loup gris. J'ai une super idée. Si j'avale Maxipat, elle pourra manger la mousse. Extra mon plan. Alors, Loup gris ouvre grand la gueule et slip, slap, gobé, avaler l'araignée. Et voilà, c'était un œuf d'enfant et... Oh zut, je parle encore comme ça. Soudain, des fils d'araignée se mettent à lui pousser les oreilles. Les fils s'allongent jusqu'au sol. Loup gris marche dessus, s'en mêle les pattes et patatras, tombe par terre, tête la première. J'en ai marre, c'est un vrai cauchemar. J'ai toujours cette voix bizarre et en plus j'ai des fils qui pendouillent des oreilles. À midi, Loup gris, clopin-compant, s'enfonce dans la forêt. Allez mon grand, accroche-toi, t'es un gagnant. Dans les bois, un oiseau apparaît. Magnifique ton nouveau look, quelle classe, une vraie beauté. Oh ça va, face de bec. Face de bec, c'est facile de se moquer, j'ai juste avalé une araignée. Une araignée? Mais moi, j'en mange tout le temps, et tu vois bien, ça ne me fait rien. Se dit Loup gris, j'ai une idée de zénith. Si j'avale face de bec, il pourra manger l'araignée. Cette fois-ci, j'en suis sûre, ça va marcher. Fabuleux mon plan. Alors, Loup gris ouvre grand la gueule et... slip, slap, gobé, avaler l'oiseau. Mais brusquement, les pattes avant de Loup gris s'agitent de bas en haut. Il gesticule sans s'arrêter. Impossible de se contrôler. Et... il fonce dans les ronces. Et bim! Il se cogne contre les rochers.
J'en ai marre, c'est un vrai cauchemar. C'est toujours cette voix bizarre, des fils qui pendouillent et cerises sur le gâteau. Je bats des pattes comme un oiseau. Oh. En fin de journée, loup gris, tout cabossé et désespéré, traîne sur un sentier. Trop, c'est trop. Je suis au bout du rouleau. Au croisement d'un chemin, Renard est là. Ouah, quelle élégance! Sympa ta nouvelle danse. Oh, ça va, monsieur, c'est tout. J'ai avalé une mousse, une araignée et un oiseau. J'ai le ventre prêt à éclater. Ça gargouille, ça satouille, ça gratouille. Le gris, tu me fais pitié. Je vais t'aider. Regarde là-bas. Tu vois ces deux arbres bien serrés. Tu vas te glisser entre eux. Ça t'écrasera un peu et après, ça ira mieux. Les renards s'éloignent sur le sentier. Alors, le loup gris tente de se glisser entre les deux arbres. Il se tortille, il s'écorche. Ah, c'est trop serré. Ah, je passe pas. Il essaie de se dégager. Oh non, je suis coincé. Alors il force si fort que... il pète. Voilà l'oiseau, l'araignée et la mouche délivrés. Et notre loup gris, enfin libéré. Le soir, loup gris parade au milieu de ses frères. Chef, tu vas être fier de moi, hein. Écoute. C'est génial, hein? Ok, très bien, dit le chef. Tu peux garder ta place dans la meute. Mais arrête de faire le malin. Le chef se tourne vers ses compagnons. En avant, mes frères, on va croquer du mouton.